Ya eva dzɔ be le mía tɔgbuiwo ŋɔlia, Mawu ya le mía tɔgbuiwo si be tɔgbuinyigba aŋlɔ gã wòle. Eye wòle aŋlɔ gã. Aƒetɔ ɖe nɔ eye nɔ ŋuti nye yiƒe ahakpoa. Abe aƒetɔ ma ŋkɔe be Tete Devi Gawu. Eye wònɔ afi ma ko menye ko ye hã va xɔ Mawu aɖe gakpe ɖe eɖokui si wòle eŋu. Ta ye wòle nua gbɔ. Problem aɖe le aƒea me dzɔdzɔm ɖe aŋɔ dukɔ me. Ke problem la dzɔ ke va be ah nu ke dzɔdzɔm hã. Woyi edzi bokɔ ɖe ŋu woke xɔ eƒo ba o. Esubɔla mesubɔna aƒetɔ me. Ta Mawu aɖe le aƒetɔ tete ɖevia si. Ta Mawu ma le sia. Ayi ɖe awɔ ke ƒu gbe loo alo wòatsɔe aɖe asi mia ŋu tɔgbuinyigba ŋu. Ne wogblɔe nɛa, ne wogblɔ ta wògblɔ be va o, yeaɖe asi tɔgbuinyigba ŋu na ame bubu nava axɔ ɖe eteƒe. Ye adzo. Ne wòdzo le fi ma, aŋɔ enye wòdzo va va tsi va settle ɖe fiaxɔ. Abe le time wòle afi ma, eva dzɔ be yemaya aʋawɔla sesẽ aɖe nɔ dawòme be kundo. Kundoa, ewui be yemeya edze agbagba capture Badagry kple afi mawo katã ekɔ ƒu yiƒe kingdom dzi. Efia wòbe ah yenɔ ŋlɔ ŋkɔ se be ame xexlẽ wonye ke edze be yedze agbagba ɖe be yeava capture aŋɔdukɔ hã. Le nu ma mea, ye wòdze eme. Ke nu yi wowɔnɛ be hafi kundo nayi ɖe adzemɔ kɔ. Wokana afã, esana vɔ wɔ nu sia nu hafi yedza mɔ. Wokana afã hafi edza mɔ. Ke le afã kaka ma, wova be edze be wosẽ ŋu. Ta wo change amegbetɔ woame eve, nyɔnu ɖeka, ŋutsu ɖeka, wonye sukunɔ. Wo change wo, wo change wo zu dzata kple ekpɔ. Afɔsegi wɔ mistake o. Nu yi va dzɔ nye be gake woɖo wo ɖe egbea dzi. Ɔbɛn va kɔ mɔ mɔ tɔ ba fi. Ebe nɔ nyi va ŋlɔ me eyi kekeke va sɔ. Bɔye kɔ afia. Wotrɔ wovɛ ɖo dahuma safely kɔ. Ke fia be nu ɖe afima safely ke fia be eh nu yaba wo dzi ɖe bɔbɔ. Enu va dzɔ nye be dzata kple wodo wo kpakple kpɔ ɖa ke wova wole dzi kekeke wotsa tsa tsa kekeke eh dza nuya ekpɔ ya va tsi nuka duma me dzato wowui gake dzata ya gatrɔ yi ɖe ɖaŋu me abe le afi ma ye wokpɔ be o ke aŋlɔ dukɔ me le sese kpɔ gɔme fia yewo me bliku mía tɔgbuiwo tsã hafi woava yi woava yi ɖe kɔ womana bliku blikua wɔma le wotsɔ na mia ne xlẽa ye ne nya ge ba ŋkeke ale megbe ye wòava yi ɖe ta ewɔe ne ma vɔ wodzo vɔ ko nu ye va zɔ ko nye be woli ŋkeke aƒetu abe etsɔ wo mɔdze ɖe kɔ ya ko bokɔ yawo etsi amli ma wova ame ɖeka va ku dre va dre kɔ ya ya ke dɔƒe ta afã ya wòka efia be ɛɛ mare eme ema kafa kɔ be awu ŋegbe menyo ye wòtso wotɔwo yɔ woka fa gbe va kɔ ba o menyo ne wòyi aʋa yina ɛɛ aʋatsi ge na dzata eɖe duwo katã eɖe duwo katã ekpɔtɔ edu ɖeka le aŋlɔ me ne te ge ɖe du ma me egbɔ safely ko la ke ewɔ ni dzata ma ke yewoate aɖu dzia wogagbugbɔ nye nɔ ese vɔ ke wotso dzata dɔ ɖo ɖa ko dzata ye wòva wòva fia xɔ abe eƒe fafa fia xɔ vava ma fi ma ya mli ma teƒe va wɔ ni ma wole dzi ʋu kekekekekeke menye nu vi o etukpe me tom o ekpo me ƒom o akplɔ me tɔm o eyi me zam o ke eyi ŋu va gblɔ ye mía tɔgbui ma wone be tete ɖevi ɖe ya eva ya ya sa menye hafi va do be ŋutsu dzɔdzɔ ŋutsu dzɔdzɔ ko ema ya kame gbi mo ta kame gbi mo no ko no no be ko dzata eyɔ ma ɖe be ya la ma ma ama ha tsami ma bu to xɔ eyi ɖe xɔ me ge ɖe xɔ me xɔ va do ɖe gota ke wo ge ɖe xɔ me kple yo va le etsa adabe nɔna xɔ me yo va to dabe le wo katã ku ɖe ŋu ye ŋu va kɔ kakpo no ɖe asi dabe yo ɖe asi dzata nu le dza yo xlɔ di ƒu to be ni ƒo agbo katã do mani. Efewo katã ɖuɖu. Efe ŋu. Afi ya ye wo capture dzata le. Ta nenemae wòdzɔ ema. Mena be ye da ŋɔ kudo mete ŋu va aŋɔ me. E capture aŋɔ dukɔ. Ta ne mi va fia miakpɔ dzata ƒe tata kple ŋutsiawo. Fia wòdzɔ le miakpɔ. Oh, ok. Ya ta mekpɔ statue aɖe nenema. Yes. Ok. Ta enɔ wògblɔ be ya link to Samson ƒe story. Yes. Ame Samson ame amegbetɔ ame amegbetɔ nye eteka ƒe dzata. Yes. Me hã ya Samson hã power ɖe le si hafi te capture dzata le. Me hã power ɖe le si hafi te capture dzata. Nenema wòle. Ta aŋlɔ ƒe nu ya alo keta ƒe nu ya kple xe yi ke le Bible me ɖe story ɖeka wònye alo nu ko nye ɖi eƒe nu. Menye story ɖeka ke gake nu ko nye do go ɖe ŋu. Ok. Be mía ke míafia be nu ma edzɔ le. Make Edzɔ make gadzɔ. Ee. Make ame bubu hã le dzata le dzata. Ee. Tututu nama. Akpe. Yes.